Ngomong sembarangan lo. Gue biar pengangguran begini, bisnis gue lancar. Bisnis apaan? Enak aja lo. Gue apa juga gue kerjain, lo tau kagak? Maklar tanah, jual beli motor, TKW gue kerjain. Ogah, ngapain di Arab musim perang? Banyak duda di sana. Nggak demen main sama duda. Udah. Belum nyobain Arab sih lo. Enakan juga bangsa sendiri, Bang. Udah, cepetan susunya. Alamak, 10 saja penumpang macam dia ku dapat. Jantungan aku nanti. Stop. Buset deh, Cing. Kenapa berhenti, Cing? Sini, Mat. Nih, maksud gue ini, Mat, tanah yang mesti diukur, Mat. Ukur gimana sih maksudnya, Cing? Ya lu ukur dari pojokan sana, terus lu kesanain. Nah, lu sampai ke sini lagi. Ada kagak kira-kira 600 meter. Ini mang, ini tanah siapa, Cing? Main ukur aja. Ye, tanah mau dijual, lu tanya-tanya aja loh. Terus ukurnya gimana, Cing? Kita kan kagak bawa meteran. Lu kan mahasiswa, bagaimana? Pakai akal dong. Lu lihat aja lu langkah tuh begitu-begitu. Cing, ayo kan kuliah di Fakultas Ekonomi, Cing. Bukan bagian ukur beginian. Lu ngelawan aja lo kalau gue bilangin, ukur aja, ukur. Gimana sih? Apa susahnya sih lu ngukur beginian? Aduh, Cing. Ini mah bener-bener keterlaluan deh, Cing. Ah, kurang kerjaan banget sih, Cing. Lu ngegerendeng aja lo kalau gue suruh. Nggak tahu obyekan apa. Doku nih, doku. Susah nih ngukur begini. Ngukur pakai apaan ya? Mat. Sini dulu. Ya, Cing. Ada apa, Cing? Lu kan anak sekolahan ya? Iya, Cing. Tadi lu dikasih ongkos nggak sama nyak lu? Dikasih, Cing. Masih ada? Tadi ayah dikasih ceban, Cing, sama nyak. Tinggal sisa goceng, Cing. Ayah beli bensin tadi. Ya, gue lapar nih. Gue pakai dulu deh. Mau ngopi segala. Ya, Cing. Tinggal segini-gini ya, Cing. Tega bener sih. Tega-tega lu berhitungan lo sama gue lo. Udah goceng sini deh. Ntar gue kalau laku, gue ganti 5 juta lo ah. Ya. Lu diem sini aja. Mat, lu ukur yang bener, jangan sampai salah. Gue mau ngopi dulu. Iya, Cing. Hati-hati, Cing, jangan sampai jatuh. Cerewet lo. Gue kan dulunya orang balapan. Aduh, gue ngukur pakai apaan ya? Pakai ini aja deh. Mulai dari mana ya? Sono aja deh. Mas, permisi Mas. Tadi siapa, Mbak? Dewinya ada nggak ya? Dewi, yang dulu tinggal di sini? Iya, betul. Dia udah pindah 3 bulan yang lalu. Kira-kira pindahnya kemana ya? Oh, saya nggak tahu tuh pindahnya kemana. Makasih ya, Mas. Mesti kemana lagi dong? Lama kali ini. Panjang jenggotku kalau nunggu terus. Alamak, dia malah duduk di sana. Kemana lagi kita, Kak? Udah, jalan dulu. Nung kopi nung. Oh iya bang. Naik apaan bang? Naik motor. Iya, hebat pengangguran naik motor baru. Ngomong sembarangan loh. Gue biar pengangguran begini, bisnis gue lancar. Bisnis apaan? Enak aja loh. Gue apa juga gue kerjain, lo tau kagak? Maklar tanah, jual beli motor, TKW gue kerjain. Ogah, ngapain di Arab musim perang? Banyak duda di sana. Nggak demen main sama duda. Udah. Belum nyobain Arab sih lo. Enakan juga bangsa sendiri bang. Udah, cepetan susunya. Susu apa kopi? Kopi pakai susu. Cerewet lo. 41, 42. Yang mana tanahnya, Bang? Tuh yang ini tuh, dari sini ke sono. Tuh tanah gua semua itu. Waduh, banyak juga ya. Ya begitu, ada 500 meter mah. Banyak juga ya. Iya, itu yang gua kata gua mau jual. Kalau katanya tanah yang dilaku, lu dapat bagian dari gua lu. Mudah-mudahan. Lah buset deh. Itu bocah ngapain itu ngukur-ngukur tanah gua ya? Bukan Lah, orang abang itu. Bukan, gua suruh kagak apa kagak. Samperin, Bang. Ayo paranin. Wah, kurang ajar bener. Bang, Apa-apaan nih bang? ngapain lu? Hah? Gue jalan dulu ya. Mau kemana bang? Urusan tanah. Ye, kopi gimana? Lu catat aja deh, ntar gua kalau meledak bisnis lu gue bayar. Kalau meledak jangan kata kopi. Lu gue lamar. Bener ya bang? Ya iya dong. Iya bang, ayo doain. Semoga bisnis abang lancar. Nggak ada gangguan apa-apa ya bang. Ngomong aja gede, bisnis lancar, ngegul, kopi 1000 aja kagak bisa bayar. Sampai tahu dia bener mau ngelamar gue. Ngapain lu ngukur-ngukur tanah gue? Lu mau ngerampok tanah gue lu ya? Kagak bang, Aye cuma disuruh Cing Aye, Cing Okim. Siapa itu Okim? Gua nggak kenal. Aduh bang, ampun bang, sakit bang. Aduh. Lu mau ngejual tanah orang lu ya? Kagak bang. Lu mau bikin sertifikat palsu lu ya? Ampun bang. Lu jangan macem-macem sama tanah abang gua lu ya. Ampun bang. Kenapa itu ponakan gue tuh? Aduh, ampun bang, sabar bang. Lu apain ponakan gue? Cing Okim. Kurang ajar lo. Lu komplotannya juga? Iya, mau apa? Apa yang nyuruh-nyuruh ya? Aduh. Gimana tugas tadi malam? Tugas apaan? Tugas jaga. Oh jaga? Masalah jaga mah beres gua mah. Makanya lu tidur mulu. Ya, tidur juga sebagian dari istirahat. Ya, itu namanya bukan tugas lo. Bang, tidur. Bang. Hah? Motor siapa nih? Wah, iya ini motor. Waduh. Wah, orangnya mana nih? Ini orang aman aja nggak takut hilang motor terus sembarangan ya. Yaudah bang, kita cari orangnya. Waduh, ini orang bener-bener dah. Nih bang, lihat noh. Hah? Ada yang ribut noh. Hah? Itu lihat dong, ada yang ribut. Gimana sih? Lu tahu nggak siapa gue? Okim nih, Okim. Bang, saya kira bukan Okim apa. Kurang ajar lu. Bang, udah bang. Aduh, perlu dipisahin nih sama orang ini nggak beres sih. Ya udah bang, apa? Kita tinggalin aja nih kasus, kagak ada duitnya. Apa lu kata? Tinggalin. Tugas. Walah kedalah. Bang Markim. Hah? Kita cari kasus yang ada duitnya. Pokoknya gue nggak mau tahu, ah. Iya, lu bawa ponakan gue ke rumah sakit. Iya bang, tapi bagaimana caranya ke rumah sakit bang? Gue nggak mau tahu caranya bagaimana. Hah? Kalau kagak, lu gue bawa kantor polisi. Aduh, bang, maaf bang, jangan bang, jangan. Jangan bang, jangan. Apa jangan-jangan lo? Ya, aduh dia, ampun pak. Pokoknya gue nggak mau tahu. Lu kenal gue si Okim? Iya bang, kenal. Biar tahu ya Okim nih ya. Iya bang. Hah? Kenal. Sekali lagi berbuat yang kagak-kagak, gue matiin bener-bener. Waduh, nggak boleh begitu. Ini harus kita amankan, jangan sampai ada keributan di daerah kita. Au, ayo, berangkat. Beneran ini ada ansip deh. Apa? Nih, main pukul sembarangan aja. Apel. Stop. Sabar. Sabar, disayang Iman. Sabar. Nih, Amsip. Amsip nih, Amsip. Iya. Apa-apaan main pukul-pukulan di sini? Hah? Dia, ponakan gue dipukulin. Apaan lo? Lo sembarangan aja lu ngukur-ngukur tanah gue lu. Bukan sembarangan. Ansip, nih lihat, kan ada tulisannya tuh. Tanahnya mau dijual. Iya, gue tahu. Cuman kagak ada tulisannya berapa meter. Jangan ngotot nih Amsip nih. Iya. Lihat dulu dong. Tulisannya berapa meter kagak ada kan? Nggak ada. Nggak ada. Nih, gue suruh ponakan gue ngukur. Dia yang ngukur. Heeh. Yang nyuruh lu. Iya. Lu ngukur buat apa tanah orang lu ukur? Tahu berapa luasnya di tanah? Soalnya ada yang nyari tanah luasnya 600 meter. Oh, maksud lu menjualin? Iya gitu. Bener lu itu. Yang salah sama bapak ini. Pokoknya saya gak senang, Pak. Hah? Bawa dia ke kantor polisi. Boleh. Tuntut dia. Ya. Sabar dulu. Sabar apaan lu? Sabar. Ini kan cuma salah pengertian aja. Salah pengertian bawa babak belur ponakan gue. Kita damai aja deh, damai. Damai ah. Ntar gua kasih duit lo. Duit bakal apaan duit? Berapa duit lu mau kasih? Nih, buat ngobatin ponakan lu tuh. Mana cukup nih sih bakal kedukun nih urusannya rumah sakit. Lu. Nih, gua Tamain. Kagak ada lagi nih segini-gininya nih. Lu ya segini. Udahlah, terima. Kantongin. Supaya rapi nih urusan. Iya. Nih gue terima ya. Tapi nanti kalau ponakan gue lu gebuk lagi, gue minta yang gedean, lu tau kagak? Iya bang. Balik, Mat. Udah bang. Lagi. Misi, Pak. Iya. Tuh, ya kan? Iya, Pak. Untung ada Bapak Ansip. Tuh, Coba kalau nggak ada Pak Ansip, dibawa ke kantor polisi kan? Iya. Terima kasih, Pak ya. Iya. Atas bantuannya nih. Iya. Pak, terima kasih banyak, Pak ya, bantuannya nih. Ngomong-ngomong, komisi buat kita berdua mana, Pak? Maksud Bapak apa nih? Alah, Bapak. Uang jago. Iya, apa itu? Masa nggak ngerti sih? Ya, kagak ada lagi, Pak. Cuman segitu-gitunya. Keterlaluan, Bapak. Udah malu-maluin Ya, bukan keterlaluan, Pak. Emang kagak ada lagi. Ada jadi kata lagi. Lu ada dong? Nih, ada. Masa cuma 5.000 sih? Nih, tuh. Ini baru lumayan buat jajan. Makasih ya. Iya. Bang Markim, jalan yuk. Bu, ilah, tak udah punya duit, gue ditinggal ya. Pinter amat lo. Pak, makasih Pak. Iya. Pak, terima kasih Pak. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana sih lu? Ya udah lah, ntar gua ganti di rumah dah. Duit gua jadi ke bawah tuh. Ini maaf lagi nih, Kak. Ngomong-ngomong kita mau terus kemana ini? Saya udah nggak tahu lagi, Bang. Mau kemana? Saya bingung, Bang. Alamak. Nggak tahu lagi macam mana. Nggak tahu lagi macam mana maksud kakak. Kenapa, Kak? Kok kakak menangis? Kakak jangan menangis terus, Kak. Ini tisu. Makasih, Bang. Abang. Sebenarnya Lola nggak tahu mau kemana lagi, Bang. Lola diusir, Bang, dari rumah. Karena Lola nggak bisa bayar sewa, Bang. Bapak Lola, dia sudah meninggal 5 bulan yang lalu, Bang. Kuliah Lola pun terputus, Bang. Cara kerja gak dapet-dapet.